Hea vaataja, soovin sulle õnnistatud pühapäeva ja uut nädalat. Meie elus on kriitilisi hetki, mil peame tegema oma väga olulisi valikuid. Olgu öeldud, et sõna kriis tähendab algselt ajahetke, mil peab valima lihtsalt. Tänane evangeelium kirjeldab Jeesuse ja tema jüngrite elus üht sellist olukorda ja seda nimetatakse vahel ka Galilea kriisiks. Kuid kuulakem sellest nii, nagu evangelist Johannes seda meile oma evangeeliumi 6. peatükis 60. kuni 69. salmini on esitanud. Siis paljud tema jüngrid ütlesid seda kuuldes: "See sõna on ränk, kes suudab seda kuulda." Aga Jeesus, kes sisimas teadis, et ta jüngrid sellepärast nurisevad, ütles neile: "Kas see ärritab teid, aga mis on veel siis, kui te näete inimese poega üles minevat sinna, kus ta oli enne? Vaim on see, kes elustab, lihast ei ole mingit kasu. Sõnad, mis ma teile olen rääkinud, on vaim ja elu, kui teie seas on mõned, kes ei usu." Jeesus teadis ju algusest peale, kes on need, kes ei usu, ja kes on see, kes tema reedab. Ja ta ütles: "Seepärast ma olengi teile öelnud, et keegi ei saa tulla minu juurde, kui tal ei ole seda annud isa." See peale lahkusid paljud ta jüngritest tema juurestega käinud enam koos temaga. Siis ütles Jeesus neile 12. "Kas teiegi tahate ära minna?" Siimon Peetrus vastas talle: "Issand, kelle juurde me peaksime minema? Sinul on igavese elu sõnad ja me oleme uskunud ning ära tunnud, et sina oled Jumala püha." See on Jumala sõna. Head vaatajad, Jeesuse järgijate arv oli ju pidevalt kasvanud. Tuhandete söötmine ja tervenemise imed panid suuri rahvulki liikuma. Kuid Jeesus juhib kuulajate ja õpilaste tähelepanu sellele, et nad ei vaja mitte maist, vaid taevast leiba. Ja tema ise ongi see taevane leib. Ja siis tuleb hetk, kus on öeldud, et nad hakkasid nurisema. Ja see kõne tundus neile imelikuna ja vastuvõetamatuna. Nad tundsid ta ema, ta vendi ja õdesid. Nad olid näinud teda puuseppanendi keskel töötamas. Ja nüüd korraga see jutt: "Mina olen taevast alla tulnud elav leib. Kui keegi sööb seda leiba, siis ta elab igavesti ja leib, mille mina annan, on minu liha. Ma annan selle maailma eest." Korraga tekib olukord, kus rahva vaimustus on lahtunud. Paljud õpilasedki lahkuvad. Ainult 12 jüngrit on järele jäänud. Ja selles olukorras paneb Jeesus nad valiku ette: "Kas teiegi tahate ära minna?" Jeesuse järgimine on alati usu ja valikute küsimus. Charles Handy oma raamatus "Oodates, et mägi hakkab liikuma" kirjutab: "Ühel päeval tabasin end oma pojale paatuslikult ütlemas: valikuid on lihtsam teha, kui sul on põhimõtted." "Millised põhimõtted? Kas sinu oma?" küsis ta. "Ei, sinu omad." Hea vaata, millistest põhimõtetest teeme meie oma usulisi valikuid? Kas kasu, heaolu või mugavuse põhimõtetest lähtudes? Kas pastori, vanemate või ühiskonna põhimõtetest lähtudes? Niisiis kõlab ka täna siin küsimus: "Kas teiegi tahate ära minna?" Ja Peetrus vastab:
Issand, kelle juurde me peaksime minema, sinul on igavise elusõnad. Rabas oli otsinud ju tasuta sööki ja jooki. Veelgi enam, nad olid oodanud ka taevast mannat, selle mineviku ime kordumist. Kuid Jeesus oli öelnud, inimene ei ole üksnes leivast, vaid igast sõnast, mis lähtub Jumala suust. Jumala lihaks saanud sõna oligi nüüd nende keskel ja õpetas neid, aga nad ei võtnud teda vastu. Kristuses ei peitu ainult maise elu imeline rikkus. Kristlased ei toitu ka ainult vaimsetest taevastest asjadest, nii-öelda taevasest mannast. Meie ülesandeks on mõista ja elada välja taevase ja maise elu ühtsust. See on sõna lihaks saamine. Sellepärast Jeesus ütlebki oma jüngritele, vaim on see, kes elustab. Lihast ei ole mingit kasu. Sõnad, mis ma teile olen rääkinud, on vaim ja elu. Ning Peetrus vastab, sinul on igavese elu sõnad, ja me oleme uskunud ning ära tunnud, et sina oled Jumala püha. Ja vaate, soovin endale sullegi Peetruse valikut. Vaimust inspireeritud ära tundmist ka valikute tegemise aegadel. Issand, sinul on nagu igavise elu sõnad. Ja mitte ainult igavise elu sõnad, vaid ka elu. Palvetagem. Issand, sa näed meie kõhklusi ja valikuid maise ja vaimuelu piiril. Kinnita meie usku teha õigeid valikuid. Aita meil jääda sinu koguduse, sinu ihuasadusse, ka siis, kui teised kõhklevad ja lahkuvad. Issand, sina oled püha ja sinu kätesse usaldame me end ihu, hinge ja vaimu poolest. Aamen.